Dostlar selamlar, umarım yeriniz iyidir, böyle tepeden bakmak falan iyidir umarım. Bu videoda sizlerle beraber WhatsApp'ı yükleyeceğiz, telefonu webcam olarak kullanacağız, edit yapacağız, fanları kontrol edeceğiz. Bunların hepsini Linux'ta yapacağız, hepsini açık kaynaklı programlardan yapacağız, hepsini korkunç derecede kolay indireceğiz ve bunların hepsi ücretsiz. Eğer bunları nasıl yapacağımı merak ediyorsan videonun devamını izle. Evet arkadaşlar, ilk uygulamamız olan fan kontrolden başlayalım. Şimdi dostlarım, bu aslında bana en çok sorulan uygulama olabilir. Çünkü ben de zamanında bunun sıkıntısını yaşamıştım. Şey olayı var birazcık. Eski tip bilgisayarlarda Linux'u kurduğunuzda bazen kernel fanlarınızı otomatik tanıyamayabiliyor. Bu uygulamayla bunu çözüyoruz arkadaşlar. Bakın bu listeyi direkt videonun açıklamalar kısmına yazacağım. Siz bunu sadece kopyalayıp şöyle arkadaşlar terminale geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. İlk seçeneğe all diyorum. İkinci seçeneğe none diyorum. Yani bana bir vermesine gerek yok. Aradaki fark falan göstermesine gerek yok. Hem de bu komutun içinde aynı zamanda Linux'ta bu tip sistem araçlarının kernelden çalışması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sistem bunu algılayamayabiliyor maalesef. Ya siz muhtemelen duymuyorsunuz ama bakın burada CPU'mu görebilirsiniz zaten. CPU'm benim bir uygulama kurulum esnasında kurulumu yaptı. Şu an indirmeyi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kurulumumuz bitti. Arama kısmına gelelim. Bak çıktı zaten direkt. To Control Center diyor. Bunu bir açalım dostlar. Şimdi arkadaşlar uygulamamız şu şekilde. Bunu tam ekran yapalım. Bakın bizim burada bütün verilerimizi gösteriyor. Grafik kartımızın kaç Hz'le çalıştığı, ne kadar güç çektiği, CPU'nun ne kadar güç çektiği, kaç Hz'le çalıştığı vesaire bütün her şey yazıyor. Burada şöyle yapacağız dostlarım. Evet dostlar, profil sekmesine geliyoruz. To default olarak bir ayar verilmiş. Profil ekleyebiliriz. Mesela profilin adı ne olsun? Oyun olsun. Ben oyun oynarken mesela bu profilin açılmasını isteyeyim. Evet, benden şifre istedi dostlar. Çünkü kernelde bir işlem yapacak. Çok normal böyle bir şey istemesi. Şimdi dostlarım lütfen kusura bakmayın, burada videoyu editlerken fark ettim. Ben Toexo uygulamasını yaparken, size gösterirken maalesef kameram orada kalmış. Ayarlamaları nasıl yaptığımı vesaireyi gösterememişim. Şöyle göstereyim dostlarım. Profil sekmesine girdikten sonra sağ üst tarafa tıklıyorsunuz. Bu tıkladığınızda bunları görebiliyorsunuz. Burada işte Use, Custom, Preset, All bütün seçenekleri görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben burada oyun adında bir profil oluşturdum. Gelin tekrar bir profil oluşturalım. Emir olsun bu profilimizin adı da. Abi kontrol sekmemiz bu şekilde. Ben buradan şunu ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Maksimum performans seçeneğini seçebilirim. Burada no yazmış gerçi. Bu belki maksimum performans istemediği takdirde işaretleniyor olabilir. Çok kullanmadım bunu, pek emin değilim o yüzden, ama deneyebilirsiniz. Burada maksimum, minimum, hani bu modu açtığımda şu frekanslar çalışsın seçeneğinden arkadaşlar uygulayabiliyoruz bu şekilde. Burada gördüğünüz üzere parlak ayarımız da var. Diyor ki istersen bu modu açtığında parlaklık ayarıyla beraber açılsın gibisinden bir ton uygulama var. Burada da tekrardan profil sekmesine girdiğimde mesela emir seçeneğine tıkladığımda aktif oluyor. Hani hangi şekilde istiyorsanız o şekilde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Customize edebilirsiniz. Ben sadece o aşağı taraf gözükmediği için tekrardan bir orayı göstermek istedim. Şimdi videoya devam edelim. Mesela arkadaşlar ben buradan Cool and Breezy sekmesine tıkladığımda fanlarım sustu abi. Birden sıfır çalışıyor şu an. Muhtemelen şuna bastığımda da aynı şekilde sıfır çalışacak. Oyun sekmesini fulllemiştik hatırlıyorsanız. Buna tıkladığımda da muhtemelen fanlar cayır cayır açılacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar, hani dediğim gibi programın daha bir sürü aracı var. Webcam'dir, odur budur falan, bir sürü aracı var programın. Hani istiyorsanız ötesinde girip inceleyebilirsiniz. Hani. Ya muhtemelen sizin işinizi fazlasıyla çözecektir. Fanları kontrol ettiğimiz uygulama bu yani kısaca. Evet arkadaşlar, gelelim ikinci uygulamamıza. Bu uygulamayı çok fazla kişinin kullanacağını zannetmiyorum. Ama gene de koymam gerekiyordu. Çünkü ben kullanıyorum abi. Belki bilenleriniz vardır. Benim bir grafik tabletim var arkadaşlar. Ben ders vesaire anlattırken, yani kırlık videolarına falan hani yazıp çiziyorum ya, tableti kullanıyorum. Bu tabletin de çalışması için Open Tablet Driver'ını yüklemem gerekiyor. Uygulamamızın da adı Gromit MXP arkadaşlar. Şimdi bunu burada Enter'a direkt basıyorum. Şifrem geldi, onu yazıyorum.
Yes diyelim. Ya ben yüklemiştim ama tekrardan hani gözüksün videoda, en azından yaptığım iş gözüksün aynı şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere indirmemiz bitti. Şimdi gelin bunu bir deneyelim. Bunu nasıl deneyeceğiz abi? Geliyorum ayarlar kısmında, ilk başta uygulamamı açmam gerekiyor tabii ki. Gromit MXP'yi açıyorum. Bakın burada zaten uygulamam açıldı. Şimdi şöyle buradan tıklayıp mesela şu şekilde Toggle Painting'e basarsak buradan çizebildiğimi vesaire yapabildiğimi görüyorsunuz. Şöyle kalın bastırırsam kalın çiziyor, ince bastırırsam ince çiziyor. Arkasına tıklarsam, şöyle tıklı basarsam yeşil çiziyor. İşte Caps Lock'a tıkladığımda mavi çiziyor. Ya bunun siz bir ton ayarı var. Oradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini temizlemek için de Shift F9'a basıyorsunuz dostlarım. Yani siz de eğer bir grafik tableti almayı düşünüyorsanız gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor ki ben Arch kullanıyorum. Yani inanın Arch'ta her şey çok daha problemli çalışıyor. Debian kullanıcısıysanız eğer bu kadar problemle karşılaşmadan muhtemelen halledeceksiniz her şeyi. İşim bittiğinde de tekrar F9'a basıyorum ve mouse'u kullanmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, diğer bir uygulamamız Transmission GT2. Arkadaşlar bu ne aslında biliyor musunuz? Bakın yükleyeyim. Bizim birkaç videoda da anlatmıştım daha öncesinden. Windows'ta torrent indirmek için bazı araçlar var dostlar. Bu araçlar aracılığıyla biz torrent indirmeleri yapıyoruz. Bizim de Linux'ta kullandığımız araç bu Transmission GT2. Bakın mesela BTorrent client yazıyor zaten. Tıkladığımda açılıyor benim önümde. Evet, burada I agree seçeneğine tıkladığımızda arkadaşlar burada torrent uygulamamızın indiğini görüyorsunuz. Şimdi bunu şöyle kullanıyoruz. Mesela burada bakın Arch Linux sitesine girdiğimizde torrent for olarak bir seçenek görüyoruz. Bizim mesela burada torrent indireceğimiz uzantıyı indirdiğini görüyorsunuz. Şöyle çekersem eğer aynen oldu sanırım. Evet arkadaşlar, bir dakika şu işlemi bir daha yapayım. Şunu cancel'a basalım. Bu ISO'yu tutup da bunun içine eklersem burada bir ayrı uzantı çıktığını görüyorsunuz. Open'a bastığım gibi burada bir torrent indirmesinin başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada indirme dosyası geldi. Yani arkadaşlar torrent indirmelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bunu da göstermek istedim. Çünkü bu da sorulmuştu bana. Hani mesela ben çok fazla torrent indirmesi kullanıyorum. Acaba Linux'ta bunun bir alternatifi var mı? Yoksa siz her şeyi manuel olarak mı yüklüyorsunuz diye. Gördüğün gibi kanka ya, ben her şeyi terminalden yüklüyorum ama isteyen insanlar için böyle bir alternatif de yapmışlar nihayetinde. O zaman sıradaki uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki uygulamamız gördüğünüz üzere OBS. Bunu da şöyle söyleyebilirim aslında. Zaten çoğu insan benim OBS'ten kayıt aldığımı biliyordur. Bak şunu şöyle çekeyim. Şöyle kendimi bir görün. Abi ben zaten OBS'ten kayıt alıyorum. Burada kastı herhalde. Şöyle OBS arkadaşlar açık kaynak bir yazılım. Bu sayede Linux'ta sonuna kadar bunu destekleyebiliyor. Yani OBS'te arkadaşlar Linux'ta gayet net bir şekilde çalışıyor. Zaten bildiğim kadarıyla Linux'ta içerik üreten herkes OBS'i kullanıyor. Şu şekilde eğer Debian tarafında alternatifleri varsa çok bilmiyorum. Elbet vardır. Linux'ta ucu bucağı açık bir sürü aplikasyon var. Fakat Arch kısmında ben bir iki tane denemiştim diye hatırlıyorum. Gene en optimize ve en sağlıklı çalışan OBS. Bir de OBS'in şöyle bir, eğer siz YouTube tamam video çekebilirsiniz ama Kik vesaire bunlarla uğraşacaksanız, yani yayın yapacaksanız OBS zaten direktmen optimize geliyor arkadaşlar. Yani Windows'ta aldığınız tüm performansı alabiliyorsunuz Linux'ta da. O yüzden ben bu kanalda şu anda OBS'i önermek durumundayım. Yani aslında kurulumu da diğerlerinden çok farklı değil. Sudo pacman küçükse OBS Studio şeklinde kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kurulumların %99'u Debian'da şu şekildedir. Şunu iptal edeyim bir saniye. Zaten Debian tarafında da tüm indirmelerimizi sudo apt install seçeneğiyle yapıyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Hani paket isimleri değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunu bir bakmanız gerekiyor. Zaten internete yazdığınızda da direkt çıkıyor. Merak etmeyin, hani paket indirmesi bu şekilde. Uygulamanın adı da internetten çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. O zaman sıradaki uygulamamıza geçelim. Kdenlive, şimdi bunu bana, ya bu aslında biraz karışık çünkü bunun çok fazla alternatif var arkadaşlar. Kdenlive'ı da şöyle hani enter'a bastığımda indirecek. Diğerlerinden çok bir farkı yok. Şu şekilde arkadaşlar, Kdenlive'da işin birazcık rengi değişiyor çünkü da muhtemelen Premiere Pro ya da benzeri bir uygulama kullanıyorsunuz. Kdenlive çok öyle değil abi. Şu açıdan Kdenlive arkadaşlar açık kaynak bir edit programı ve sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Tam bunu dememin üzerine programın bir türlü açılmıyor olması da güzel, yani açıldı tamam çok şükür. Burada da arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bakın ben Kdenlive'da şimdiye kadar
hiç problem yaşamadım. Az önceki beklemeyi saymazsak yaşamadım. Şaka bir yana gerçekten bir problem yok. Kdenlive Live çalışıyor. Zaten açık kaynak bir program olduğu için Linux sonuna kadar destekliyor abi. Hiç sıkıntı yok. Sadece şöyle bir şey var. Adobe ERP hayatımda hiç kullanmadım, tamam mı? DaVinci Resolve falan da hiç kullanmadım. Benim sadece Windows'ta kullandığım uygulama Movies Studio'ydu arkadaşlar. Şimdi o yüzden ikisini kıyaslayabilirim. Movies Studio bence yapılabilir olarak bundan biraz daha kısıtlı. Bir de Camtasia'yı kullanmıştım. Doğru hatırladım. Movies Studio ve Camtasia bu uygulamada yapabilecekleriniz açısından biraz daha kısıtlı. Yani Kdenlive'da daha çok şey yapabiliyoruz. Fakat Kdenlive'ı kullanmaya başlayınca anlıyorsun ki abi bu normal bir program değil. Bu bayağı profesyonel bir program ve öğrenme eğrisi çok dik olan bir program. Yani bir şeyleri yapmak, yerlerini öğrenmek vesaire. Tabii ki edit programlarının hepsi aynı ama bana Kdenlive çok zor geldi. Çünkü neden abi? Movies Studio'da vesairede en basitinden bir ton şablon var mesela. Bu uygulamanın içinde hiç şablon yok abi. Canva'dan hepsini kendin çekmen gerekiyor maalesef şablonların. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da en sıkıntısız çalışan. Ben kendim bütün editlerim vesairemi Kdenlive'da yapıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani Kdenlive'dan başka bir şey kullanmıyorum. Fakat bence kullanması diğerlerine nazaran biraz daha zor. DaVinci Resolve ve Premiere Pro'yu dışarıda bırakıyorum. Çünkü onları hiç kullanmadım. Hani bilmiyorum ne kadar zordur, ne kadar kolaydır kullanması. Ötekiler gibi oturdum 5 dakikada öğrendim. Çok zannetmiyorum yaşanacağını. Ya da arkadaşlar ben biraz kapasitem düşük olabilir artık. Bilmiyorum. Ben zor öğrendim çünkü. Neyse sıradaki uygulamaya geçelim. Evet abi birçoğunun soracağı şeyi biliyorum. Bu arada arkadaşlar Steam Directman hani Linux'ta da var. Valve destekliyor Steam'i. Steam'i direkt Pacman'den, hatta şu şekilde onu da göstermiş olayım. Steam derseniz eğer arkadaşlar bunu zaten indiriyor. Gördüğünüz üzere Steam'le alakalı hiçbir problemimiz yok. Buradan direkt indirebilirsiniz ya da şuradan Discover seçeneğinden gelip yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani Steam'i direkt destekliyor. O açıdan bir probleminiz olmasın arkadaşlar. Açıldı tamam. Steam ya direkt destekleniyor arkadaşlar. O açıdan hiçbir probleminiz olmasın. Sonrasında buna no diyelim. Evet arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi Pacman'le değil Yay ile kuruyorsunuz. Yay Heroic Games Launcher olarak kuruyorsunuz. Burada bir hata yapmışım. Bunu düzelteyim hemen. Şu Yay olacak abi. Yay tamam. Bunu bu şekilde kuruyorsunuz arkadaşlar. Eğer oradan kurmak istemeyen arkadaşlar olursa buradan arama kısmına Heroic yazıp Heroic Games'i buradan da yükleyebilirsiniz dostlarım. Heroic Games'te nedir abi? Zaten diğer birkaç tane videoda bahsetmiştim daha öncesinde. Tekrar anlatabilirim. Problem yok. Evet arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Uygulamamız Epic Games, GOG Games, Amazon Games. Bu kütüphanelerin hepsini arkadaşlar tek seferde içinde barındırıyor. Evet farkındayım, Epic Games Launcher yok Linux'ta fakat Heroic Games Launcher var ve bu çok daha iyi arkadaşlar. Mesela Amazon bize Prime Gaming oyun veriyor değil mi? Bir sürü oyun veriyor işte 10 tane veriyor, 20 tane veriyor ama abi yarısını Amazon'dan veriyor. İşte ne bileyim GOG Games'ten veriyor ve sen kanka bunların hiçbirisini sadece Epic Games Launcher'dan kullanamıyorsun. Size bu konudaki tavsiyem bence Windows kullanıcısıysanız Launcher'ı indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da library işte bu da login kısmından buradaki hesaplarınıza giriş yapıyorsunuz. Anında oyunlar panelinize tanınıyor. Benim mesela üçünden toplam 300'e yakın oyunum var ama Epic Games'ten toplam 50 tane falan oyunum var. Yani diğerlerinin hepsini yıllardır Prime Game'den toplamışım. Fakat hiçbirisini bilmiyordum bile. Yani açıp bakmamıştım bile. Hepsini tek çatı altında görebilmek inanın güzel oluyor yani. O zaman sonraki uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar bu da bana çok sorulan bu uygulamaydı. Scrappy şu şekilde dostlar. Gördüğünüz üzere beni telefondan siz izliyorsunuz şu anda. Scrappy'de şu şöyle oluyor abi. Siz telefonunuzu webcam olarak kullanabiliyorsunuz. Webcam olarak kullanabiliyorsunuz. Aslında burada biraz ince bir detay var dostlarım. Bunu size şu şekilde gösterebilirim. Mesela kendimi şöyle çekersem daha net olacak diye tahmin ediyorum. Aynen. Tam olarak çünkü anlamanız gerekiyor nasıl bir işlevi olduğunu. Bak abi ben ekranım küçücük kaldı. Bak şimdi kankam şöyle ben bunu bir tam ekran yapayım da. Bak tıkladığımda gördüğünüz gibi ben burada bir telefon ekranını aslında kontrol ediyorum. Mobil hacking videolarımda da bu şekilde yapıyordum abi. Burada dostlar şöyle yapalım. Tıkladım yani mouse'la telefonun ekranını kontrol ediyormuşum gibi. Evet ben gene gittim şu anda kayboldum. Mesela dostlar bu şekilde telefonun ekranını aslında gösteriyor. Burada ben ne kullanıyorum? Burada ben dostlar Open Camera diye bir uygulama var. Bunu Open Camera uygulamasında arkadaşlar burada hani diyorum ki sen sadece kamerayı aç ve bana göster. Başka hiç mi istediğini. Aslında evet bunu da bu sayede öğrenmiş oldunuz. Hani ben telefondan nasıl webcam kullanıyorum. Bunu şöyle sol tarafa alıyorum. Tam ekran yapıyorum. Evet, OBS'te netleşmiş olmam lazım şu an. Şu şekilde dostlar burada
yaptığım ayarı da gösterebilirim size. Scrappy, bir dakika şunu yakınlaştırayım, net anlatmış olalım. Kendimi de şuradan kaldırırsam. Aynen. Dostlar şimdi anlatıma başlayalım. Evet, tool şu şekilde çalışıyor. Scrappy'yi yazıyorum abi. Bu zaten tool'umuz. Kısa çizgi B 9M bitrate'ini gösteriyor. Yani 9000 bitrate'de çalıştırıyormuşum ben kameramı. Kısa çizgi SW tool'un çalıştığında telefonun ekranını kapatıyor ki şarjı çok gitmesin. W'da ekranın açık kalması, yani uyku moduna geçmemesini sağlıyor arkadaşlar. Crop abi ekranın işte şu kısımdan kesileceksin sen demesi gibi düşünebilirsiniz. Burada tahmin ettiğiniz gibi 1080'e 1920 telefonumu yan çeviriyorum zaten. Bu sıfır benim telefonumda direkt o sıfır pozisyon anlamına geliyor. Burada yanlış bilmiyorsam buna çok hakim değilim. Galiba iki cihaz kullanıldığında şunun şeyi değişiyordu. Mesela bir tane cihaz burada, bir tanesi burada olduğunda değişiyordu diye hatırlıyorum şu ikincinin sıfır pozisyon. Tam emin değilim arkadaşlar. Yani yalan konuşmuş olmayayım. Buradaki 230'da dostlarım ekranım kesilsin diyorum. Ya şu benim net ayarım. İstiyorsanız bunu siz farklı şekillerde kullanıp farklı şekillerde ayarlayabilirsiniz. Nasıl bir yönlendirme yapabilirim? Bunu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela diyelim ki benim mesela şurada Scrappy çalışıyor değil mi sürekli? Ben bunu durdurduğum an gidiyorum dostlar. Bak böyle kaldım mesela, tamam mı? Bak şimdi abi ben burada nasıl anlatabilirim? Mesela 230 değil de bunu 200 ile çalıştırayım, tamam mı? Ben bunu full screen'e aldığımda bile yan taraf siyahlıklarım kaldığını görebiliyorsunuz. Bunu şöyle daha net anlatabilirim diye düşünüyorum size. Buradan tekrardan bir ekran eklediğimde mesela şöyle tam diğer görüntümün yanına koyarsam, bak kankam mesela ötekinde bu tarz siyahlıklar yok. Sol tarafı siyah değil mesela ötekinin. Görüyor musun? Ötekinin diğer tarafı sıfır. Ama mesela ben burada 200 yaptığım için sol tarafı siyah kaldı kanka. Hani bu şekilde düşünebilirsin mesela. Çalışma prensibi bu uygulamanın. Burada bir ton ayar var kanka. Mesela senin telefonun bitrate'in değeri daha iyidir. İşte sen şey yaparsın. Daha yüksek bir ayarda açarsın bunu. Daha kötüdür. Daha aşağı bir ayarda açarsın. Hani bilmiyorum arkadaşlar. Bunu biraz da sizin kendinizin bunu telefonunuzdan, bilgisayarınızın performansından işte, yani çünkü bitrate'in çok yüksek yazınca OBS de kasabiliyor. Öyle bir sıkıntı da var. Mesela ben bir ara denemiştim diye hatırlıyorum. Bitrate'i yükselttiğimde bu sefer tamam telefonun ekranı onu kaldırabiliyor. O donanım onu kaldırabiliyor. Fakat OBS kaldırmıyor bu sefer de. İşte tam o ayarı durmanız gerekiyor arkadaşlar. Fark ettim buradaki çok manidar bir duruşum olmuş abi. Güzel. Bunun isteyen arkadaşlar şöyle bir SS'ini alsın. İki tane emir keleş birbiriyle konuşuyor abi. Bir tanesi bir şey söylemiş, diğeri şaşırmış. Yapacak bir şey yok kankacığım. Sana elveda diyorum burada. Görüşmek. Evet dostlar, sıradaki uygulamamıza geçelim. Abi burada aslında size göstermek istediğim uygulama çok tatlı bir uygulama. Benim cidden kullandığım ve hepinizin de kullanacağına emin olduğum bir uygulama. Gerçekten o kadar mı eminsin diyeceksin, o kadar eminim abi. Dostlar bu uygulama ne? Allah, ben bu uygulamayı indirdim. Bak abi, zap dostlar. Bizim Windows'taki ve Mac'te kullandığımız WhatsApp'ın aynısı aslında. Yani burada bu uygulamayı, hani burada QR kodu tarattığınızda rahat bir şekilde WhatsApp'ı kullanabiliyor hale geleceksiniz yine telefondan. Bak burada zaten uygulama açılı, bildirimleri alıyor, her şey yapıyor. Normal bir WhatsApp'tan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Rahat kullanabilirsiniz. Bunu hani kısa geçeceğim çünkü WhatsApp'ın neyini anlatayım yani. WhatsApp'ın aynısı işte abi. Çok özür dilerim, şeyin üzerine durmam lazım. Sanırım görüntülü konuşmayı normal WhatsApp uygulamasından yapabiliyorsunuz ama bundan yapamıyorsunuz abi. Bundan görüntülü konuşma yok çünkü buradaki mantık şu aslında. Tarayıcıdaymış gibi olan bir WhatsApp'ı çekip uygulama şekline getirmişler abi. Burada aslında tak diye bastığında altta bir tarayıcı açıp ondan giriyor yani. O yüzden görüntülü konuşma yapamıyorsunuz arkadaşlar ama ses kaydı falan yollayabiliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar, göstereceğim son uygulama şöyle, bu da gene keza herkesin kullanacağına inandığım bir uygulama. Buna bir enter'a basayım, bu yüklenirken anlatayım sizlere. Ben de çünkü indirmek için sizi bekledim. Dostlar şu şekilde, LibreOffice zaten ofis programlarını kullanmayan yoktur diye tahmin ediyorum. Yani kimimiz Word'ü kullanıyor. Hele üniversite öğrencileri, kimimiz PowerPoint'i kullanıyor, kimimiz Excel'i kullanıyor. Arkadaşlar yıllardır LibreOffice kullanıyorum. Ne gidip Microsoft'un uygulamalarını cracklemeye çalıştım. Bilgisayarıma virüs bulaştırdım. Yıllardır LibreOffice kullanıyorum. Şuraya standart bütün uygulamalar var abi. Office var, Math var, Draw var, Calc. Yani bunların hepsi bizim Office'in kullanılan uygulamaların varyasyonları. Ha şöyle bir olayı daha var. Size bu konuda şöyle bir sürprizim var. Aşağıdaki komutu görüyorsunuz abi. Sudo pacman LibreOffice Fresh yazıyor. Şöyle kameramı çekeyim. Kankam eğer şunu yüklersen de uygulaman Türkçe oluyor. Bak ben yükledim.
Normalde her şeyi İngilizce kullanmaya alıştığım için Türkçe biraz garip geliyor. Ama az önce Türkçe paketini yükledim. Bunda nereden yapabileceğinizi şöyle göstereyim. Options'a tıkladım. Language and Local'e geliyorum. General'a geliyorum. Burada User Interface kısmından burada Turkish seçtiğimde Apply'e tıkladığımda Restart Now diyelim. Evet, açılmış olması lazım uygulamanın. Git kanka. Evet arkadaşlar, LibreOffice'a hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere LibreOffice'i Türkçe'de kullanabilirsiniz yani. Zaten dediğim gibi teksti direkt olduğu gibi açıklama kısmına yazacağım. Güle güle kullanın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediysen demek ki içeriklerim hoşuna gidiyor. O yüzden beğenip abone olabilirsin. Eğer beğenmediysen de bana kırıcı, yapıcı, yıkıcı bütün yorumlarını aşağıda yazabilirsin. Ya ben kendi kullandığım uygulamaların hepsini gösterdim sizlere. Ekstrasını da göstermeye çalıştım. Dediğim gibi abi, hani varsa kafanızda bazı tip şeyler, onları da lütfen söyleyin arkadaşlar. O zaman dostlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.